Diyos, marahay na banggi po sindugabos mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kang orasyon perata. Pamibi laban sa bagyo siniba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin na utoban sa imong kabutan at amanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for the Regina Coeli. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom you did merit to bear, Alleluia. Has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sinugabos mga tugang. Ngunyan iyo po ani ka anom na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Isabay po niya sa tuyang Santa Misa ang minasunod na intentiones. Thanksgiving offered by Rubies and Armero family for all the blessings received offered by Anbert L. Orlain. Thanksgiving for passing the licensure examination for teachers offered by Mark J. M. Sadja. For the same examination, offered by Sunny Lanon and Winilyn Belgar. For the blessing and passing the board examination, offered by Remea Nieves. Thanksgiving offered by Sal Santillan. And thanksgiving for passing the March 2025 LET offered by Sabdao family. Special intention for healing offered by Marian. For CEPALE offered by Dale M. Castello. Special intention offered by Armario family, and for LS Safe Delivery offered by Sal Santillan. For the eternal repose of the following souls, for Catalino offered by Belardo family,
For the soul of Danilo, offered by Leo and Cynthia Ramos. For the souls of Luis and Rodolfo, offered by Olaguera family. For Angelito, by Haushan family. For the souls of Anastasia and Artemio, offered by Moradillo family. For the soul of Valentin, by Sal Santillan. For the souls of Roberto, Felisa, and Primitivo Sr., offered by Julia and Vilma Sonorjo. And for the souls of Hermelina and Rogelio, offered by Klein. Banawaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Good evening. Good evening to Father. Sarong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ikaanom, asin ultimong Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwan. Next Sunday, we will be celebrating the solemnity of the Ascension. Kaya parte kan sa tuyang liturhiya ngunyan, iyo po an asigurasyon, asin panuguntugon kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos. Parehas na asigurasyon, asin panuguntugon na itinatao niya sa lambang saro sa satuya bilang sa iyang parasunod, ang tugon nin katuninongan, ang regalo nin katuninongan. Sa tahaw kan mga pagduda, kapurisawan, takot sa kinaban, sarong magayuno na regalo kan sa iyang pagkabuhay liwat, iyo po an sa iyang katuninongan. Unyan midbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawan sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan pakapatawada an sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, an kamurawayan sa Diyos.
sa Diyos sa kaitaasan, murawayan sa kaitaasan. Murawayan sa kaitaasan. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan, kaining mga aldaw nin kaugmahan, na samong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat. Tanganingan samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niyamong rimpuson. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinagtukduan kan mga apostoles at mga miyembro kan enot na kristyanong komunidad, nagikan sa paganong tradisyon, tanganing ang mga ini matauanin linaw, nakatukduan ni Kristo. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkapirang tao ang naglugsot sa Antioquia, hali sa Judea, asin nagtukdo sa mga tugang. Kung dai kamo patsirkumsisyon, susug sa ipinagbubuot ni Moises, dai kamo makakaligtas. Alagad diniskutir sinda ni Pablo sa ni Bernabe. Kaya nagkaigwanin mainit na debate dapit kaini. Pinagkauruyonan ninda na padumanon sa Jerusalem si Pablo sa si Bernabe, asin an iba pa. Nganing makipag-olay sa mga apostol, saka sa mga kabagurangan duman, dapit sa bagay na ini. Kaya ang mga apostol, ang mga kamagurangan, kaiba ang bilog na simbahan, nagpili ini nagkapira sa inda, nasusugoon sa Antioquia, kaiba ni Pablo sa ni Bernabe. Pinili ninda si Judas, na inaapod Barsabas, asin si Silas, mga tawong ginagalangan kan mga tugang. Ipinadara sa inda ang sarong surat na arog kaini ang sinasabi. Kaming mga apostol asin mga kamagurangan, minapakumusta sa Indo, na mga tugang niyamo na mga bakong Hudiyo na nasa Antioquia, Syria asin Cilicia. Nabaritaan mi na may nagdiyan sa Indo na nagkapirang tao, hali digdi sa mo. Nagka-problema da kamo, huli kan sinabi ninda. Dapat nindong maaraman na daimi sinda sinugo na magtaram nin anoman sa Indo. Kaya nagtiripon kami esin nagkasararo, nasugoon sa Indo ang nagkapirang tao na pinili mi. Kaiba sinda ni Bernabe, asin ni Pablo, na namuutan niya tong mga tugang. Ibinugtak kanduang ini sa pag-alaman an sa indang buhay, huli sa paglingkod sa satong kagurangnan na si Jesucristo. Kaya sinusugo umi sa Indo si Judas, saka si Silas, na iyon mataram sa Indo, kan mga bagay na isinurat mi. Sa paagi kan Espiritu Santo, pinagmarahay mi na dai kamo taawanin magabat na paasanon, pwera kan mga bagay na ini, nakaipuhan ng God. Dai kamo magkakan karni na hayop na inatang sa mga Diyos-Diyos. Siring man, dai kamo magkakanin dugo, o karni nin hayop na tinuok, dai man kamo magdurog sa bako nindo agom. Mapapakarahay kamo, kun likaya nindo ang mga bagay na ini. Diyos magbantay sa Indo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos sa banwaan. O Diyos, kahiraki asin bendisyon ni kami. Paliwanaga sa samoan sa imong lalawgon. Tanganing maaraman kan bilog na dagaan sa imong kabutan. Tanganing ang gabos na nasyon, makaaram kan sa imong kaligtasan. Pag umawon kalugod kan gabos na tao, O Diyos,
pag umawon kalugod, kan gabos na tawo. O Diyos, pag umawon ka kan gabos sa banwaan. Mag-ugmalugod ang gabos na nasyon, asin mag-awit sa kaugmahan. Huli tamatanos na hinukuman mo ang mga banwaan. Asin ang lambang nasyon sa daga, sa imong pinapanginotan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos sa banwaan. Pag umawon kalugod kan gabos na tawo, o Diyos, pag umawon kalugod kan gabos na tawo, benendisyonan kita ng Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tawo sa kinakban. O Diyos, pag umawon ka kan gabos sa banwaan. Sarong magayon na bisyon ang pinaglaladawan sa pagbasa, asin nagpapagirumdom kan kamurawayan na natatagama sa mga maimbod sa mahal na Diyos, na magiging tunay huli sa liwanag na iyo si Kristo. Ani kadawang mabasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Sinangkuban ako kan spirito, dangan dinara ako kan anghel sa alituktok nin sarong halangkaw na bukid. Ipinahiling niya sa ko an Jerusalem, an banal na syudad na nag-iibaba hali sa langit, gikan sa Diyos. Nagliliwanag sa kamurawayan ng Diyos, nagliliwanag ang syudad, siring sa mahalagang bato, arog sa haspeng malinaw, siring sa kristal. Dakula asin halangkaw ang kudal kaiyan, na may 12 trangkahan na binabantayan nin 12 anghel. Nakasurat sa mga trangkahan ang mga ngaran kan 12 tribo nin Israel. Igwa ayanin tulong trangkahan sa lambang direksyon. Tulo sa sirangan, tulo sa habagat, tulo sa amihan, sa katulo sa sulnopan. Ang kudal kan syudad napapatugmad sa 12 gapo na sa ibabaw kaiyan nakasurat ang mga ngaran kan 12 apostol kan Kordero. Dai akong nahiling nga templo duman sa syudad, hulit ang templo kaiyan, iyo mismo ang kagurang ng Diyos na makakamhan sa kaan Kordero. Dai nakaipuan kan syudad, ang liwanag kan aldaw o kan bulan. Hulit ang kamurawayan ng Diyos, iyo ang liwanag kaiyan, dangan ang kordero, iyo ang ilaw. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa sayong pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, ang namumuot sa ko, makuyog kan sa kong itinukdo, mamumutan siya kan sa kong ama. Ang ama, asin ako, maduman sa kamaerok sa kaibahan niya. Ang dai namumuot sa ko, dai nagkukuyog kan sa kong mga itinukdo. Ang tataramo na nadadangog nindo, bakong sa ko, kundi sa kong ama na nagsugo sa ko, ipinahayag ko na sa indo, ang mga bagay na inimantang kaiba pa ako nindo. Alagad, ang parasurog, ang Espiritu Santo, ipapadara ka nama sa ngaran ko. Iyo ang matukdo sa indo kan gabos na bagay, dangan maparumdom sa indo kan gabos na sinabi ko sa indo. Katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Bako iyan arog kan pagtao kan kinaban, day kamo mahaadit ni matakot. Nadangog nindo, akong nagsabi sa indo na mahali ako, alagad mabalik ako sa indo. Kung namo tanindo ako, magugma kamo, ulitan maduman ako sa ama. Ulitan, ama, mas nakula sa ko. Sinabi ko na ini sa indungon yan, tanganing kung mangyari na iyan, magtubod kamo. Mga tugang kong namamutan, marhay na bareta, kan kagurang na.
Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Pakigreet daw po ang sa tuyang mga katain na good evening. Bagay digdi na nakapasar sa let board exam. Gwapong yaon digdi. Pakitaas daw po kan kamot. Yan. So, congratulations po. Tawan ta daw po sila rin mo kusog na parakpakan. Saro kan mga dakulang regalo kan pagkabuhay liwat, darakan pagkabuhay liwat kan sa tuya pong kakurangnan, iyuan katuninongan. Kaya gusto kong an parehas na katuninongan, ihiras taman po ngunyan sa satuyang kataid. O sabihon sa kataid mo, peace be with you. Yan. Yan. Kung turog na, sabihan mo, rest in peace. Pagurupuro-pan ta daw po ining mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan ngunyan sa satuyang ebanghelyo. This is usually part of the liturgy. Sa laog kan Santa Misa, sinasabi kan padi after the Our Father, sasabihon kan padi ining mga tataramon mismo kan sa tong kagurangnan, an katuninongan itinatao ko sa Indo. An sakong katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Alagad an katuninongan na ini, bakong arog kan katuninongan na itinatao kan kinaban. Day ka mo mahadit ni matakot. Yan ang translation kayan sa English. Peace I live with you. My peace I give it to you. Not as the world gives, do I give it to you. Do not let your hearts be troubled or afraid. Ano ang magayuno na maguno taligding leksyon sa mga tataramo na inikan sa tuyang kagurangnan? Enot sa gabos mga tugang, pinapasabot sa tuya na ang katuninongan na sinasabi kan sa tong kagurangnan, bakong arog kan katuninongan na itinatao kan kinaban. Kasi usually, we understand peace as the absence of war, absence of noise, absence of conflict. More than that, sinasabi kan sa tuyang kagurangnan, ang tunay na katuninongan comes not from having a perfect life, but from trusting in the one who never leaves our side. Magkakaigwa kita nin tunay na katuninongan kung yaon sa sadiri niya to ang asigurasyon na sinpagtiwala na ang Diyos danay na kaibahan niya to sa satuyang buhay. It is in this context, dahil tayo ni last Sunday na, kang Easter, next Sunday, we will be celebrating the solemnity of the Ascension na sinabi inikan sa tong kagurangnan. Tanganing asiguraron niya ang sa iyang mga disipulos na totoo babayaan niya sinda digdi sa daga sa iyang pagsakat sa langit alagad dain niya sinda papabayaan. Tas siya danay na makakaibahan ninda. Sarong magayunon pong asigurasyon na dain niya sinda babayaan danay si Kristo na yaon sa kaibahan ninda. Paano ta maaaraman na igwa kita nin katuninongan? Ngunyan sa buhay mo, paano mo masabi na you have this peace that Christ is talking about? Sabi kan sa rong librong nabasa ko, sabi niya, if you can tell the Lord before you sleep, Lord, if you want to take me already tonight, I am ready. Then you are at peace. Bago ka magturog ko niya na banggi, masabi mo sa mahal na Diyos, kung gusto mo na pong bawion ining buhay na itinao mo sa kuya, game na po ako. So therefore, you are at peace. You have peace sa imong buhay. Second, if you are at peace with the world, because you know you have not cheated, used, or abused anyone, congratulations. You are blessed with peace. Kung ara mo sa sadiri mo na daig kang inabuso, daig kang linamangan, daig kang ginamit na tao, lalo sa panahon na ini dakulon po ang user-friendly, friend ka lang nila kung kailangan ka nila. Yan. Ang relationship ninda sa imo is based on usefulness.
Kung bako kaarog kaya na tao, user or people user, then you have peace. Igwa ka ning katuninongan. If you can smile at yourself, accept your blessings, nakapasar ka ngunyan sa let board exam, and kasabay ka iyan, tiga ako mo man giraray, so sa imong mga sufferings and trials, tapakatapos kang let, maparangking pa. As in nakakasabi ka na okay lang tayo despite the challenges, hurdles in life, then blessed are you. You are at peace. You have peace in you. Pag ining mga bagay na inina-experiencean mo as namamatean mo sa imong buhay, iyan po mga tugang precisamente ang klase nin katuninongan that Jesus is talking about. And this is the kind of peace that He is trying to share with all of us, na gusto niya pong ihiras sa lambang saro sa tuya. So once again, as we receive this kind of peace from Him, let us share the same kind of peace to one another. O, tanganing day mangiturugan sa imong kataid, sabihan mo, mapas sa imo ang katuninongan. Simbag? O, asin, mapas sa imo man. Kung hanggang onyan turog pa, sabihon mo na sa iya, rest in peace. Second point, na gusto ko pong mahiling tadigdi, gusto kan sa tong kagurang na mangibabaw sa tuya mga tugang, ang pagtubot, imbes na takot. Ang konteksto kay ining mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan, remember, he is about to go back to his father. Aram niya po na sa iyang mga apostoles or disipulos, yaon pa sa inda ang takot. They might be next in line. Yaon pa sa inda ang pagduda. Remember, the second Sunday of Easter, yaon sa istorya ni Doubting Thomas. Kaya, minawot kan sa tong kagurangnan, nasabihon sa inda ining mga tataramo na ini, tanganing asiguraron sinda, na mas kaipuhan palan sa buhay, bako takot ang mangibabaw kundi an sa tuyang pagtubod. That's why Jesus directly tells His disciples, and as He is also telling us today, do not let your hearts be troubled or afraid. Sa Bicol, ang translation, dai kamong mahadit, ni matakot. Let me tell you that this is not just an advice coming from Christ. It is actually a call to trust in Him. Bako sa na ini advice na tinatao, as inibinawalat niya sa inda, alagad ini sarong panghapodan na ang sarong disipulos dapat magtiwala sa iya. When we fix our eyes on Christ, we are empowered to rise above the fear and live with hope. Kung yaon nakaturuhok, nakatutok, at sa tuyang buhay, asin mga mata ni Kristo, tinatawan kita kaininin kusog na daing matakot, imbes magkaigwa nin pagtubod, asin paglaom sa iya. One last point, na gusto kong mahiling tadigdi sa tuyang ebanghelyo. Gusto kong ma-realize that how thoughtful the Lord to console us and assure us that He will never abandon us. Babayaan, pero dai papabayaan. Kaya sarong ama, sarong magurang o ina, na mapasiring sa abroad, giving this assurance to his or her children, totoo, babayaan ko kamo, pero dai ko kamo papabayaan. Maduman ako sa abroad, matrabaho ako, tanganing maitao ko sa indoan marahay na buhay, tanganing mapaeskwela ko pa kamo, tanganing makapadara ko eventually nin balikbayan box. More than any balikbayan box,
ang pinupromesa sa to kan sa tong kagurangnan sa pagbalik niya sa Ama. Inaasigurar niya kita. He promised an advocate, the Holy Spirit, who will teach and remind us of our mission. And the presence of the Holy Spirit will be the source of this peace. We are never truly alone because the Holy Spirit, the Comforter, walks with us every day, bringing us peace that sustains us from within. Next time around, na nakakainkwentro ka ng kadipisilan sa imong buhay, sabihon mo sana, lagot ka, isusumbong kita sa kuya ko. Isusumbong kita sa Espiritu Santo. Kaya namumutan ko mga tugang inimanlugonan sa tuyang maging pamipi. Let us pray to have more peace in our lives. Peace in our family. Peace in our community. May we live peaceful lives. Let us not live complicated lives. And aramta, the secret of true peace is following God's will. So once again, sabihon ta sa kataid ta, stay in peace, stay in God. Amen? Sagaran ka naman, aki as in the Espiritu Santo. Amen. Let us all stand and all together profess our faith. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inunubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, halit duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Ama, sangaran kan sa iyang aki, asin hagadon ta sa iya na pabuluson sa to an balaog kan Espiritu nin katuninongan. Sa kada petisyon masimbag po kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin ang mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay ang ebanghelyo nin katuninongan na sa indang hinaharubay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihigos para sa katuninongan, asin pakipag-ulian, bendisyonan as an kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigosan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo, katuninongan na dai katatao kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, hulikan sa indang pagkagurang. Marangan niya to asin sinda, magkamit kan katuninongan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwara sa to ang grasya nin matuninong asin maugmang kagadanan, na pag-abot kan talaan na aldaw, mautob ang sa tuyang pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Sabay man niya to sa satuyang pamibi. Ang pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Bishop Nestor Carino, ang naging obispo kan sa tuyang diocese, ikalimang obispo kan sa tuyang diocese. Ipamibi niya to ang kapahingaloan kan sa iyang kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Rumdumon taman sa satuyang pamibi, ang kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sambuyang Ama, kay raki ang mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nahuhurasa,
Asin warasan mo kami kan katuninongan asin pagkamuot kan kahadean na sa ipong iniirokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magsakat lugod pasiring sa imo an sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming nalinigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langidnon na virtudes asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabuas na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat,
binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, pag ako kamo gabos, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma, kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Leon, asin kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkaligong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian nangangahas kitang magsabi.
agawa kami sa gabos na baraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas, sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan ko di an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang Diyos nin katuninongan. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinabanpaladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamimbi sa Jubileo. Amang langit nun, an pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Heso Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad ka na banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayaan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na day kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katununongan kan samang paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapahanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, ikanagandam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi.
Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 38,576 pesos and 85 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa. Nagabot sa 7,223 pesos and 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 10,037 pesos and 15 centavos. Sa mga maot po magbakalin souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag, available po ining mga items sa opisina. Ngunyan na daw po iyo ang Tada Sunday kung sa ini-offer ang sa tong Tada canisters. Salamat po sa pagpadagos nindong pagsuporta sa Tada. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Mga anonymous na may kantidad na 1,000 pesos, tulong 500 pesos, duwang 300 pesos, sarong 200 pesos, asin sarong 100 pesos. Gerald Alan Tagibaw, 5,000 pesos. H&G Ian Peña, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Elmer Riconco, 1,000 pesos. LBV, 1,000 pesos. MB Store, 500 pesos. And Francis J. Sanchez, 500 pesos. Salamat po sin Diyos mabalos. At sa kuya pong pasalamat na sinapresasyon sa ngaran kan parokya, diban sa mga padagos nagsusuporta sa satuyang mga programa, arog baga po kan Tada program ta. Itong mga nagsi-offer kang mga canisters ninda, salamat po sa Indo. Asin sa mga naglingkod sa satuyang kanyan sa misa, ang choir, ang live streamer, ang satuyang lector, commentator, lay minister, asin ang satuyang pong mga sakristan, asin siyempre ang satuyang mga mass collectors. Salamat po sa Indo Kabos. Patindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po.